di food town hola sai hemalong rong pie ko ratu mai ka chingrum kado kawe ka chini ji phan non bir tang ton pene chithan pon sinang pini di food town hola sai hemalong rong pi potum an mai ka chingrum ime sen ji phan pura ar pu ka che bak pona son mate ime thang ko receive pu che mathasi chingrum lo lapen ke bang solong man peng ki do barim Dr. Jayanto Rongpi lapen ke Dr. Lipson Rongpi Sarsing Rongpi lapen ke Chandra Singh Rongpi lapen ke kaprek atum sitame chitong dun lapen ku pia posi labang so mai ka chingrum nang kok athege non pen ke mesen ji phan lapen don rap ka chichini ji phan lapen don rap ke mesen ji pusi nilitum lapusona mai deng ponang kok lo tangte non alang litum nang ke chithan pon alam thele arju pon iglona Kardom, pinili tom rock chingrum, no khum chingrum ara ame ledak ame pipa dolo, ledak langkung hape long. Kasi nili tom piniladak bang paru ke tom, sosi bang pu ledak karbiang long pen kenang sorap muni tum, rong asar ru asar lapen. Keting litum long karbiang long kacari calom abari matum pen cenglok rong pi long keting pen atiri bang pu. Kaya cak atum ben johang si rongpi chingrum rongpi ke plang lapen nitum pithegang duk pen non rongpi non an nang chan alam thi nitum peneng ingteng hini an nang pa chok suneng di puklap pen siang ba cheng lo peneng bang ladak pang cheng lo suneng bang ke kicheng lang pot peneng bang ke pathemu jodang pusi nitum ladak kadok we di pu dolong ke thegre atum han johang si ladak Soni son thong amai litu padolo isi bangke rongpi chingrum atomu apur kimu ladak keplang epia tomun tu than lo isi bangke litu mong la putung cheron la so puthak itum ui gimi atum be chenglok non alom chitek palok palakta ne isup pu soron ma ba mane korte aron ma so kici pusi sada eti selahai sini pan non begini kebang langan ni bang non sili tumyo si non la so bang pai ton unde plote la bangke litum karbian long a system la su la social bon bang ilitum bang la so bang mane khai long hampang long isi chaos a society mane to bang utta pulta do ko ji ade putung go bang bangke itu karbia khai to bangke charkan long le iltum jahang tab long le walam tu, lasi lasong putar ben non ini tu kat dok we karbiat tu ta ambena kurpen bang ke plange pi ga do we pini ke sing rumah mai bang jibu bom lo bang citar li bom lo sarong pi tu ta karbiang monglang et lo putela bang kurpi lo lapen itu market rico khai lo apen na tu kado re chini lo ejang pen atum bang si karbiang long ri ke thom ta bang ta lindok po bari cho bangke mane jang asor nani lang lo terong hang rong mong dam lo putal rong hang asor lo la pen kin thong la to ya hot bange han se sor pen me tun ba gelek la pen aku jong sinang li amri long dam lo putal bangke rong pi tumsi pada bangke richo la si itu bangke char cita liblo chune ma cita liblo pen pini rongpi lokhum ke chingrum ami angdeng hini long ke chitong rapet lo karbiang long lapen kapre habar pen karbiang long ang tam pen ra kenangan habar pen ke rongpi kur kaduk ke tu ke representative atung ke chitong lo sining sam lo pelabang so amai long bang ke tum an suse litum rongpi lokhum kiplang kipi kaduk ke phukimo lahai kuson se kirim nang jima kang chap nang jima laso putak chingwai lo an su se ke pangtang nai ko son lahai chingwai lo to laso logor abang ke kadu ko la rompia kur ke chingrum pen rompia kur ke plang alawon ba kalbia khe apun kimo pen chenglo kalbia khe ajutang kalbia khe ajubat kalbia khe apun kimo ta pangtang apun ba chingwai pon apen da ko ke bang krepo an su se kisar tumpan ba metang fil along an su se klar bong pen
irthe phan paklang thaya tu phan ta karchuk ke miu alam lo ate semen ta ka pangke isi je arling alam pen ba arling kilo katum lam pen jitne ki pu who am I ni komalo nyang kur kodak where is my root where I am from who I am la so ala babang ke jong si muni datum akhe tum babang putin jong he sinne pulote labang so amuni balabang so akhe bangke frang damuni dam tekhedet tasi la so ahin pen karbi kurang bong rongpi anokum ke chingru ma bangke penda ka bangke alang litum jitu obekimiatum la pen daga convener News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Ilitum Karbi takhai kang thim binong porom puthi jutang juba thirklong hako phusar fisar adin penta karki chu phejosi wang bomsi aron pen pinidongka mukam along Karbi honghari amai atum kecengsi executive amai kang nipon bangso amai along honghari adhorom ansosi kapangtang ponthuji aphan kacethan kachimumpon lason si pini bangso amai along mai phujen sing ronghang ahin pensi mai charipon mai alam the kongchun bang lokesor phangchu ahin pensi pini mai alam the than pajermipon pen mai mesen pen pajotpon News Desk Report Public TV Karbi Anglong.